Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Te bái aijja areggwá házir ói becá beci zoruri hóbor Iranor babote dar Sudanor babote ahérottú kessú hoiyum. Hóbor ókkol zoruri hóbor. Ar foila cúrut onora Gazar babote beci zoruri hóbor asé, inore hoiyum. Foila cúrut onora sobe la WHO, World Health Organization or report mutabek tarár torfóttu hoiyé de Gazar ehón 16,500 foijjonto, 16,500 foijjonto manúic ókkolor becá beci mani zoruri óiye en hoiyóre hoi, mani ki en hoilé medikalor zoruri, urgent zoruri óiye, tarár dabai ocúd gorár becá beci zoruri óiye. Tobe endilla report kiyólla aiyér en hoilé Israelor torfóttu zedún Gazar mazé agreement mutabek dabai ókkol, faní ókkol, hár ekkán ciz agreement mutabek goijjé dé, kintu agreement mutabek Israele goilto no der bái. Etolla buli hoiyóre aijja WHO r torfóttu bái report banaiyóre report tula forer fura duniyar muúntu. Hodún manúic bái onora só, 16,500 manúic bái hom né, edún manúic bái urgent dabai zoruri en hoi de bái, urgent mani becá beci zoruri. Ehón tarár torfóttu 16,000 manúic in óit fare, manúic in ki óit fare bái, kintu manúic morit fare. Tará zodi dua di gorí ki no fare dóile, dabai gorí no fare dóile, endilla urgent óiye de bái 16,500. Toi onora bafo hodún endilla át hári giyé, theng hári giyé, ar hodún urgent no óiye de manúic, injure óiye de manúic ókkol Gazat tákibo onora hoi faro. Lak dui lak foijjonto manúic gáil óiye, er bútore urgent 16,500 ana óiye. Ar zedún urgent mani beci zoruri no óiye de endilla aró hodún hosto fadde Gazar manúic asé. Onora nizor nize andaz gorí bafo, Israelor hamla zin zulum zin goijjé, in hono hom zulum no. Tobe arekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor bái, becá beci dhoóñr bái. Onora e hóbor gán fúni onora becá beci dilot duk faibo bái, kiyólla hoilé bái. Ehón bái onora report ziyán dekór, yíanor mazé ki hoódde fán bái, proposal uggwá solution Hamasor hodún fighter bái Israelor Rafah elakar mazé, Israele kobza goijjé de zagar mazé, mani Israele gíri felaiyé de zagar mazé Hamasor 200 ottu becá beci Hamasor manúic, Hamasor fighter ókkol Israelor gírar mazé guli, Israelor IDF ókkolor kobzar mazé aigiyé bái. IDF ókkolor kobzar mazé Hamasor 200 foijjonto ki óiye, fighter ókkol Israelor kobzar mazé guli giyé bái. Ehón añár hóbor yían hoódde bái gahafir. Tobe endilla 200 or uore zin Hamasor manúic ókkol Israelor IDF e gíri dóijje de asé. IDF e Hamasor 200 foijjonto manúic gíri dóijje de asé. Ehón to ceasefire gorí felaiyé. Tarare mariyó no farer Hamasor Israelor torfóttu. Etún mazé bái Amerikar torfóttu hoiyé de Israelore Hamasor zin manúic ókkol asé, unore bilkul no maris. Engori Amerikar torfóttu mana gorer. Kintu bái Israele mane no mane Israelor hotá, kintu Israel asé ítarare no mare. Kintu Amerikar torfóttu hoódde ítarare no mariyóre ítarattu hátiyar ín loi fela. Hamasottún zin 200 or uore Hamas zin tuáñrar kobzar bútore asé, tuáñra gíri dóijje de asé Hamas. Ítarattu tuáñra hátiyar loi ítara surrender gorí ítara Gazar mazé duñrai de felo, noile oinno mikká ki gorí felo, loi zagói en hoiyóre bái Amerikar torfóttu Israelore saf der. Kintu Israel ítarare mari felaibálla buli kucíc gorer bái. Kintu onora só yíanolla buli report or mazé onora hóbor ziyán hoór yían bái hoddin agor, sair fañs dinor hóbor yían gorí de bái. Hamasor 200 foijjonto fighter, 200 or uore mani dóijja nai. 200 or uore óit fare, 200 or hom óit fare, kintu 150 or uore asé borabor Hamasor fighter. Zin Israelor IDF e gíri dóijje de, hoilla gorí gíri zai onorare buzái. Zin zaga ehón Hamas age Gaza agagura accíl. Israele kobza goillé Hamasor bútore bútore mazé mazé fight ókkol goittó Israel loi, Israelor IDF loi. Te endilla gorar mazé ceasefire ói giyé goi bái Hamas ere hodún hon zagat táiye, ze zagar mazé Israelore, Gazar fúañ borat goríyore beci issá Israelor átot mazé hon, Israelor IDF or átot mazé, hom issá Hamasor átot mazé asé de hon. Ere bútore beci issá ziyán, 58% Israelor IDF or átot zaga asé. Gazar fúañ borat gorí beci issá Israel, ere zaga ínot mazé Hamas unor, Hamasor zin commander, mane Hamasor fighter ókkol zin asé, ítara ínor kobzar mazé táigiyé de bái na. Mane zaga ínor tunnel or mazé táigiyé de, gañtor mazé. Te ma ceasefire ói giyé, tará gañtot táigiyé, gañtot táigiyé mottor agreement zeddúr goijjé, eddúror mazé ítara Hamasor zagar mazé, Hamas zeddúr, Hamasor zaga zeddúr, Hamas aiyé goi, Israelor agreement mutabek zeddúr zaga diye, yellow line diye, Israelor IDF eddúr aiyé, eddúr aár mazé, yellow line ziba mazé felaiyé, íbar bútore, buzón bái na, íbar bútore 200 or uore, 150 foijjonto Hamasor fighter gañtor mazé táigiyé goi. Ín ehón Israelor IDF or kiyór mazé aiyé goi. Israelor IDF e sairó hoto tará gíri felaiyé. De gíri felailé ehón hamla, tarare hamla gorí no fare de, ki agreement mutabek tarare Amerikaye hamla goittó no der. Amerikaye hoódde mamala betal ói zaibo, ínor uore hamla goille bilkul tarare hamla no goris, ekzonore uddá no maris. Engori aicé foijjonto ítarare ekkán aicé kessú no gore. Kintu bái tarálla alok gorí hon proposal, mane tarálla uggwá kibábe tarare mane solution gorá za. Yían babote onora report ziyán asé, yían onora só. zin Hamasor fighter ókkol zin ki óigiyoi tunnelor mazé kobza óigiyoi Israelor IDF ator mazé ehón gíra bútore aigiyoi. Óunore kibábe mane ki gora za, yíanore kibábe solution nela za, yíanolla buliyóre amottú uggwá noya proposal loi Egyptor mazé mane hotá solibo hoiyóre reportor mazé lok óiye. Tará beci sobse dhoóñr sintar hotá óilde honnán hoilé báiyain, Hamasor 200 foijjonto báiyain, 200, 150 fighter ekkuare zin officially fighter Hamasor. Illa 200 foijjonto Israelor IDF or kobzar mazé aigiyoi dóile báiyain. Aró tará gañtor mazé dóile tarár hálot hondilla óibo. Toi beci sintar báiyain, onora Hamasor fighter zun asé onoralla dua gorí onora. Toi báiyain, ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onora hoi faronne, Israelor Yahudi ókkol zin baár decóttu aái táke Israelor ére, e manúic ín báiyain Israelor mazé no aiyé, Yahudi ókkol hon Israelor mazé bilkul aitó no sar, kiyólla hoilé ze honó thaimor mazé Israelor uore hámla ór, illa Yemenottún, Iranottún, illa hár ekkán zagattún, Gazattún, zeté mazé illa hámla ókkol ór, Yahudi ókkol Israelor ére táibolla ettobor no sar. Ótolla buli onora só, Israelor torfóttu elan goijjé de 2 bosór foijjonto tax no loiyum. Mani ze Yahudi uggwá, ze Yahudi dhai uggwá, family uggwá Israelor mazé aiyóre tákibo, e Yahudi dhai ibáttu 2 bosór fán Israelore, Israelor governmentre honó tax diya no foribó. Mani yían loi ekkán jinis sáf buzá za de Yahudi ókkol Israelor mazé no táker bái. Étolla buli taráre firi firi sis ókkol diyóre, mani firi firi gór, firi firi zaga, Folostini zaga ókkol firi firi dibo. Illa baade honó tax ó no loibo dóile mani lalsiye zin baár dece dece Yahudi ókkol asé, ín aiyóre Israelor mazé tákibo. Ín loi Yahudi baribó Folostinor elakar mazé. Étun mazé Folostinor manúic ókkol bare bare refugee ói zaibo. Israele Folostinor zaga ókkol kobza zindilla gorí, eto kobza goré de onora dekó, West Bank or mazé báiyain hondilla maramari soler, mane direct settler ókkol zin, Yahudi ókkol zin asé, West Bank or mazé direct guli loi loiyóre Folostini manúic ókkolore hámla gorer. Toi ín bái bekkún baár decóttu aiccé de, Folostini ókkolore hámla gorer de báiyain, Folostini gór dor báñgi fela de, noile baárttu Yahudi aiccé, Folostinor decóttu manúic ókkolore Folostinor decóttu nelaibolla kucíc gorer, tarár gór dor báñgi fela raiccé. Onora hondilla biyakkoilla hotá, hondilla naforotta hotá dekón báiyain. Arekkán decóttu Yahudi aiccé, Folostini manúic ókkolor gór báñgir báiyain. Zetarár dec, ítarar gór báñgir. Kiyólla farer de, bekkún musolmanor zoriya farer de báiyain. Sairó to Arob dec ókkol hondilla gorí sai táke báiyain. Hondilla zulum soler Gazar mazé, hondilla zuddó soler Sudanor mazé. Bekkún musolmanolla buli hoódde báiyain, musolman dec ókkololla buli hoódde. Musolman dec ókkol zin asé, inor zoriya, Arob decor zoriya in mamala Folostinor elakat soler, zin soler, Lebanonor uore hámla, Siriyar uore hámla, Yemenor uore hámla, Sudanor endilla mamala. In bekkún Arob decor zoriya soler de báiyain. Tarár thiañ zin asé, tará golot estemal gorer tarár thiañre. Ótolla buli aijja in soler de. Toi báiyain, buzó né, onora hondilla só. Hondilla goríyore Yahudi ókkol Israelor mazé no aiyé de yíanolla buliyóre, hotorilla firi diyóre, Folostini zaga ókkolore kobza goríyore Yahudi ókkolore firi der. Toóu no aiyér, baár decóttu Yahudi ókkol aiyér, tura mura aiyér, kintu zedún age aitó, endilla yá no aiyér. Kiyólla yá óilde ze honó thaimot Israelor hámla óito, étolla buli yá ki hoór, 2 bosór foijjonto ze family aiyóre tákibo, ítarattu 2 bosór foijjonto honó tax diya no foribó Israelor governmentre. Eén gorí báiyain elan goijjé. Óito fare inor lalsir zoriya, yá, 2 bosór firi tax zoriya, lalsir zoriya bout Yahudi aile fare Israelor mazé. Kintu ehón aiyér de yáttu aró beca beci Yahudi decóttu neri zargói hoóde beca beci report ókkol lok fai, kiyólla hoilé tará dhorar de hondilla hoilé ze honó thaimor mazé añárar góror uore missile forit fare, kiyólla hoilé Yemenottu missile hámla gorer, Lebanonottú gorit fare, illa Gazattu gorit fare, illa direct Iranottú gorit fare. Ótolla buli tará dhorot asé. Toi báiyain, añí onoráre yá Iranor babote zin hóbor asé, inor hoiyum. Onorá só foila cúrut ekkán riportor mazé uggwá boyanor mazé, giyé dinor mazé uggwá boyan diyé, Netanyahu torfóttu boyanor mazé hoiyé de, Israel zodi Middle East or mazé no tákito, mani Israel hoiyé dec ziyán asé, yían zodi Middle East or elakar mazé no tákito, mani ei Arob decor elaka yíanor mazé no tákito, Middle East ore Irane kobza gorí felaito, en hoiyé báiyain Netanyahu torfóttu. Ín loile buzá zadde zin Arob dec ókkol asé, Middle East hoóde fura elakare Israele basadde. Mani Israele noile Irane kobza gorí felaito, Israel asé de tolla buli Irane Middle East ore, Arob dec ókkol kobza gorí no fare de. Boyanor mazé endilla hoi boyan de, hondilla federa boyan só saben, Irane bole Middle East gundare bole kobza gorí felaito, Israel no tákito buli. Mani Israel asé de tolla buli Israelore dhoraiyóre, Israele hámla gorer de yíanolla buli ore, Israelore dhoraiyóre Irane Middle East ore kobza gorí no fare de. Har hotá? Netanyahur hotá báiyain. Netanyahu nizor gale diyé de boyan. Toi báiyain, ei Netanyahu nizor gale diyé de boyan yíanore báiyain, ziba Iranor foreign minister asé, direct ítar video, Netanyahur video íba loiyé, yá bade nizor Twitter ottú íba video íba tuillé hone Iranor foreign minister, yá bade báiyain Iranor foreign minister ki hoiyé só. Toi báiyain, onorá to hoi faron Netanyahu nize bade wanted list or mazé war crime, genocide goijjé de yíanolla buli ore. Toi báiyain, íbar torfóttu aró hoiyé de, endilla Gaza, endilla Folostinor endilla 7.5 million manúic ókkolore ehón Israele nize baze Folostinor manúic ókkolore hoctho der. Ó ki no? Onora hoi faro, maredde tó marer hoctho yó der Folostinor West Bank, fura Folostinor manúic tó eggún bái. Tó yar bade dusra lombor maze íbar torfóttu hoiyé de, endilla háttán decót foijjonto Israel hamla gorer ehón. Háttán decót foijjonto giyé de bosór loti ei hísabe goille, háttán decót foijjonto Israele Middle East or elakar maze, zin dec ókkol asé Middle East or maze, inor uore hamla gorer hone hoódde. Iranor foreign minister e ítar video gori share gori hoódde. Hone, kin Israelor prime minister e ki hoiyé de? Irane Middle East ore kobza gori felaito, Israel no tákito buli. En hoiyé de video íbar loiyóre Iran foreign minister e hoódde, ze Israele ze Netanyahu e hotá hoór maniya, ei hotár onora bodola só, háttán decót foijjonto Israele hamla goijjé Middle East or decór maze. Te ei Israele, onora bafo, ei Israele hoódde mani añára ki gorir? Middle East ore basair. Ze Israele Middle East or háttán decór uore hamla gorer, yala ma tó aró likí de, Lebnan, Folostinor zagare kobza gorer, Lebnanor zagare kobza gorer, Siriyar zagare kobza gorer Israelor torfóttun. Ei Israelor prime minister ki hoódde bái? Middle East ore basaidde bóle. Tinnán decór maze kobza gorer. Óne bái, tinnán decót kobza gorer. Háttán Middle East or elakar decór maze Israel hamla yar agor bosór goijjé. Aijjó foijjonto diyan tinnán decór maze hamla lattát gorát asé. Ei Israele bóle, ei Netanyahur nize, ei gadaiya ítar gale hoódde hondilla goille Middle East ore basaidde bóle. Hone? Israele. Hone kobza gori félaibo de basaidde? Basaidde, Irane kobza gori félaibo de bóle Israele basaidde. Hondilla fedara hotá dekkó no bái. Ín óilde musolman ekkán dece arekkán decór uore hamla goribolla buli, ekkán dece arekkán dece hóraf nozore saibolla buli bái. Musolman dec óile musolman dec óile bazai dide asóle. Israel edde Amerikar ham ódde bái Sunni edde Shia forok gori di maze, Sunni edde Shia forok gori di maze ducmoni gorabo. Accá, onora bafo, Shia hóraf de eri, mane Shia Israel Amerikalla bóle Shia hóraf de né? Na, Amerika edde Israelalla bóle musolman hóraf de bái. Folostinor zun asé bái, un Sunni, un Shia no. Folostin ókkol zun mari félar de Israel edde Amerika, Europe dece hátiyar di di Israelore, to zun mari félar Folostinor manúic ókkol, un Sunni bái, yani Shia no. Irane na Shia. Arob decór maze 90 percent or uore foijjonto bái ki? Sunni. Te Folostinor maze mori zargói de un Sunni. Unolla mater de hone Irane bái, in Shia morer de no. Sunni forok, Shia hoi forok goré de Sunni ókkole bái, Sunni ókkole un Shia en gorí insa gorí sa de bái, Arob decór Sunni ókkole Shia ókkole, kintu Shia ókkole aijja un Sunni en gorí bái insa gorí no sa, insa no goré Sunni ókkolore. Aijja ótolla buli to Gaza maze zun edún Sunni ókkolore mari félar de un Sunni no, un to Shia no, un ólla Iran mater. Un Shia no ói bariyó, Iran Shia ói bariyó. Un ólla mater. Kintu Arob decór maze zun Sunni kualar jubba gaddi gaddi, nata ókkol hodún nai government. Ítara nize baze Shia, Sunni kualar, kintu Folostinor maze edún Sunni, un hono Shia no, edún mari félaiye de, asé marat asé de, kobza gorat asé de, inolla buli ei Sunni ókkol, zun Sunni leader ókkol, government ókkol asé, tarar galottú hór Gazar manúic ókkolla buli hotá no nilel bái cúndor gorí, onora bafo. Sunni de Shia gorar maze doro, kintu Sunnilla buli hór no mater. Te hondilla Sunni de Shia. Israel edde Amerikar asol moksud de Sunni de Shia hoi hoi tara duni báiyore hoijja diyabon. Duni gurufore hoijja di faille mottor aró komzur ói zaibo tara musolman ókkol en gorí. Shia de Sunni hoi lagai diye, kintu ze tara añára Sunni, añára beci dhoóñr giya, ze tara beci dhoóñr Sunni giya ókkol kola jubba gaddi gaddi, endilla Sunni leader ókkol zun asé, aijja Folostinor maze endilla zulum soler de un bekkún to Sunni, unolla buli hór cúndor gorí maite de asé no hone mikká. Kintu mater de, mater de hone Iran bái. Aijja Iranor eto hamla ókkol óiye de kiyólla, sirif Folostinor manúic ókkolore support gorí de yíanolla buli bái Iranor maze eto scientist ókkol, eto commander ókkol mara giyé de. Ó ki no? Onora uggwá antas gorí báfi só na, asole añárattú báfa foitto hoikká, añára báfir hoikká. Buzá foitto de ki Shia de Sunni naki ettefak gorí Israelor uore hélaf ham gorá foitto na. Iranor hélaf ham gorer de bekkúne, Israelor hélaf honikka no gorer. Tobe zin Arob decor maze zin government ókkol asé, in Yuhudi hoi fariba, Sunni no, Yuhudi. Iranore Shia hoi hoi tara hoó, zin Arob dec ókkolor leader ókkol asé, government ókkol asé, unore onora Shia yó no, Sunni yó no, Yuhudi hoiba de, direct Yuhudi hoiba de. Kelan gorí tara Israelore support gorí de, Yuhudi ókkole zin support gorí, inore support gorí, yíanolla buli in Yuhudi. Tobe Sudanor babote ziyán hoiyum hoilam, yían óilde bái RSF zibá group asé, óilde beci hotornak group bái. Hás gorí añí aijja ekkán gorí investigate goijjí de, illa 90 percent or uore foijjonto musolman bái. 90 percent, 90 ttu 95 percent foijjonto musolman bái. Hoçé? Sudanor mazé. Te zuún mara zar bekkún musolman mara zar de bái. Maredde uno musolman, moredde uno musolman. Ei more iín soledde, iínore support goredde yián ekkán de Arob dec musolman ziyán Dubai. Onorá yá báfo. Ei Arob dec ókkol iínor niyot hondilla hótara bái. Kessú cúna cánilla buli óre. Ó ki no bái? Kessú cúna cánilla buli aijja giyar hálot hondilla goijjé, Sudanor hálot hondilla goijjé bái. Toi ei Arob dec Gazalla matibó de, ehór matibó de, nizor fáidalla buli bái mate de Arob dec ókkol iín dahá za, dahár ekkán zagar mazé bái. Nizor fáida no dóile mazé 1 lak musolman mori zagói, 2 lak mori zagói. Honó hóbor uddá no táke tarár torfóttu bái. Aijja Sudanor mazé endilla hálot soler de Dubair zoriya. Te bái, giyé thaimor mazé ekkán report lop faigiyé de, yiánor mazé 44 zon manúic ekku fúañti abar mari félaiye. RSF zibá asé guruf ibáye, 44 zon manúic ekku fúañti hondilla mara giyé hoilé, zuún yar age maijjé de manúic ókkol asé, e tarár jonaza foráibolla buli nelaiyóre, taráre jonaza foráibolla buli loi zadde. Mane zuún manúic mara giyé, únore endilla mesalor tor fañs zon, 10 zon endilla jonaza foráibolla loi zadde, zuún manúic ókkol ziyata asé, tarár uore hamla goijjé, zuún mora manúic loi zar asé, ítarar uore ziyata manúicor uore hamla goron de 40 zon foijjonto abar noya manúic mari félaiye, zibá RSF guruf asé, zibáre Dubair torfóttu support gore guruf ibá ibá. Te onora báfo sai ibár niyot hondilla hótornak niyot. Te bái, aijja hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bái, Sudanor hálot thík nai, soler report de. Te bái, Gazar hálot beci cúndor nai. Te dua goriba bái, Sudanor manúicolla buli kalam goille, iyó 90% zuún manúic mara zar, bekkún musolman mara zar de, mara duna musolman bái. Te ki goriba, onora hedayotor dua goriba onora. Te Gazar manúicolla dua goriba, háziri 200 foijjonto fighter zin Hamasor zin bazi giyé, taralla onora, tara kibábe suri fare, ar taralla dua goriba. Te aijja hóbor de, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora video gán share gori support gori zaiba hote bái. Beci comment ot hoiba, aijja hóbor de, assalamu alaikum.